Io ci ho lavorato giorno e notte per questa canzone Sono contentissimo, il cinese mi sta facendo sempre più bene Allè, ok, allora Allè, ok, allè Ora, andiamo subito, però faccio sentire A Natale puoi A Natale puoi? Per tu a Natale puoi fare questa strunzata però Buon ascolto e Mary Christian Magica puoi Mary Christian Mary Christian In anticipo, anche se comunque non ci vedremo prima Quindi ci facciamo prima gli auguri Comunque Mary Christian Ok, allora, andiamo subito 3, 2, 1 Via A Natale puoi Fare tutto quello che non puoi fare mai E a Natale, a Natale si può fare di più E a Natale, a Natale ci mancava solo tu A Natale puoi fare tutto quello che non puoi fare mai E a Natale, a Natale No, no, no , no, no ... Mmmę... Mhmmm... Mmmh... Mmmh... Mhmmm A... A... Oh Dio mio, oddio, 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 questo pezzo è l'adoro, ascoltate. Ah, l'adoro, facendo soffa. chi dorme? Lascia molte tini? Hai sentito che se questora che parla cinese? 200,500! g***o e a Natale, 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 e a Natale... sì, fate presto, fate presto va bene in g***o g***o, e a c***o fonti, e a c***o g***o venite voi, ci mettete voi? Sì... grazie E niente Valenti, ma quella grazie che oggi giorno ci mettiamo in g***o in g***o?